Azul fell-awen, azul imferǧen n terbaɛt n la JSK, azul i Leqbayel anda ma llan. Ihi, i tmeddit n wass-agi, tarbaɛt ilmeẓyen n Leqbayel, d tin i tettṛaǧu yiwet n temlilit s wazal-is, timlilit i ttṛaǧun akk yimferǧen deg wacḥal ayagi. Timlilit n terbaɛt n la JSK zdat terbaɛt n CRB i yeṭṭfen amḍiq amezwaru di talɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Timlilit ad d-yilin deg umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu ɣef 6 n tmeddit. Ad d-nesmekti kan akken tarbaɛt n la JSK d tin i d-yuɣalen s tlata tneqḍin di CRB. U nessaram i wakken tlata tneqḍin-agi n temlilit n wass-agi ad qqiment deg umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu, i wakken tarbaɛt n la JSK ad d-tali ɣer yimḍiqen imezwura. U annect-agi d ayen teḥwaǧ terbaɛt n la JSK, imi nettmenni-as afud igerrzen. Nettraǧu yiwet n temlilit meqqren s waṭas, imi tarbaɛt n CRB d yiwet terbaɛt iweɛren s waṭas u tid ixeddmen igemmuḍen igerrzen deg useggas-agi. Donc nessaram i wakken tarbaɛt n la JSK ur tdeqqir ara tlata tneqḍin dagi deg umenzu n Nuvember. Nessaram i wakken ad tt-nwali tuɣal s tlata tneqḍin-agi, i wakken ad tuɣal ɣer yimḍiqen imezwura, anda tella Lmuludiya deg umḍiq wis sin s 48 tneqḍin, anda tella Ṣṣawra deg umḍiq wis tlata s 47 tneqḍin, u CRB nna-d nettat i yeṭṭfen amḍiq amezwaru s 52 tneqḍin. Igerrzen i terbaɛt n la JSK, nessaram ad tesɛeddim lewqat igerrzen. Akkagi, s wakkagi newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Nessaram-awen iḍ aseɛdi ameggaz, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne, u ad tlaykim di la vidéo-agi ma teɛǧeb-awen. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Akka. Akka.